Kaya po. Magkaibigan ko. Si Robby? Robby. Robby lang pala. Robby. Robby. Excuse me. Ano lang po kapatid? Ha? Bigyan po. That's it. Sam, you're so beautiful. Thank you! Anong inspiration mo dyan sa damit mo? I want to celebrate my womanhood because I'm 3 months pregnant, so I'm wearing pink tonight. True? Yeah, so Merry Christmas! This is the best Christmas gift ever. Congratulations! Thank you! Thank you, guys! Oh, ay! Sing kayo! Pares! Wala pa natin kasi binabal nila EM eh. Si Kobe! Si John! Kabaran! Nakapag-video na si John! Si Jay! Oh my God! Si John! Gawa. Gawa niya. Si Jess. May nakakita. Si Jess. Nakaalaga na si Jess. Umaya siya rin. Just. Si Jess na yan. Si Jess. Sino talaga to siya? Ano naman talaga siya? Rin niya. Hindi mo kayo ito. Nasa pangatlo na namin. Tawagin mo na. Tawagin mo si ano. Just Argent. Ah, baka nandoon yung fans nila. May gusto mo?
Ang bumaba na ang JNC. Ang dalian na. Sino? Kaya pala eh. Fans nga niya, fans nga niya. Jazz! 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 Arjan! Jazz! Ah, ganun din rin. Babae. Ulan! Set! Kuya ko nagtawag. Maggie! Ganda-ganda ni Maggie! Ito na! Go! Mita! Okay. Maggie pa selfie. Mag! Ganda-ganda ni Maggie! Picture niyo kay Maggie! Ako na. Kaya kilala ko to Wala siyang pake kahit kilala mo. Ako din, Mag. Sorry. Yung gano'n, wala ko. No, wala pa. Maggie, picture tayo. Maggie, nasa-support ako kay Lena. Thank you. Okay, last na ako. Okay na po. Last na po si Miss Ase. Last na po si Miss. Ashton, pa-picture daw siya ulit. Ito wala ako. Kilala ko niya. Babe ako. Okay. Maraming salamat. Dito, Ashton. 1, 2, 3. Thank you. Dito ka tingin. Thank you po. Pogi naman ni Ashton. Huwag masyadong ano. Ilog, dito tayo, Ilog. Dito ako. Ilog! Ilog! Hindi na to ilog everyday. Thank you. Ilog Sunday. Picture naman ko, babe. Sige, go na. Ilog! Ilog. Okay ka kay Bella. Ay, ilog, wait lang. Ilog. Ilog ay kara kay Bella. Hindi mo kami nabibis. River po. Dito. Ilog, happy birthday. River, miss you. Kay Bella. Happy birthday to Miss River. Diba? Oh. Ayan, so. Ako lang ito. Next na. Next. Di ka naka-check-in, Ash. Dito, Ashton. Ashton. Go na, dali na. Ay. Next Thank na. you, Ashton. Yeah. Pag na-delete ko itong mga picture nyo, sorry. Go na. Ashton. Ititil tayo picture niyo. Go na, next na. Hindi na ako magpa-picture. Check ako lang. Dahil picture mo mga picture, chichika ka pa dyan. Hindi, picture nga. Hindi na ako magpa-picture. Ako ba? Picture ka na. Ate mo eh. Marami na kaming Alam mo, galing ka Davao. Meron pa ba? Alam niya yan. Thank you. Asa si Trisha? Thank you po. Ako pa. Ano? Trisha, meron ka na? From JB. Ay, kap na. Sino muna bago ako? Okay. Ay, to, dito. Ay, Ashton dito. Ano ba sa'yo? Picturean mo, picture. Picturean mo, ayusin mo tapos video. Ashton. Thank you.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Mapicture kayo doon. Selfie ka na, te. Ashton, sino hinahanap mo? Si Kuya Fred? Oo, Wala si Kuya eh. Fred, tas wala na si Jason, di ba? Kaya nga eh. Pagka wala sila Lance, no? Oh, at least nandito ako. Pagod na sila. Tama sila yun. Tama si JB. oh. Next. Thank you, Pag moment ko na. Kawawa naman yung ano. Next na, dali na. O, go, Bon. Di po. Dito. Salamat po. Bon, ay ano. O, go. Sino pa? Ako pa picture naman ako. Asa si Alicia? Dali na, ikaw na, te. Zach, picture ako, Zach. saksakan ko ako. Kasi Rosel, go. Kaya pati naman lalaki nakakago ka ta? Bis lang na wait lang, si David eh. Ewan. Oh, David. Dali na, di ba na kasi? Okay. Ito, David. Ay, saan na tayo? May picture mo kami, Beth, please. Just RJ. Picture mo na. Wait muna. Thank you. Thank you so much. Hi! Happy holidays. Merry Christmas. So, balik na tayo doon. Thank you po. Thank you po, ah. Balik na po. Hi! Hello! Bye! Tama, pa-picture. Pa-picture. Ano? Yung Arjas ka naman sasabi isang taon na kayo nung nabunyag ko kayo. Kaya nga, ikaw yun eh. Picture na tayo kasi. Russell, picturean mo kami. Picture naman. Go na, sige na. Pa-picture po. Tisha! Thank you. Go na, friend. Akin na, friend. Akin na yan. Order. Yes. Dali na. Thank you. Next na agad ah. Sassy girl. One. Ito na nga lang. Thank you po. Next. Discount lang po. Thank you po. Jake, gusto ko labas. Sige po, isa-isa lang po. Yo, hello, gusto ko ganyan. Gusto mo ganda? Dilan! Wait, Dilan! Sige po, isa-isa lang po. Awag pa. Wala na yung deal. Dilan. Dilan. Ito di. Thank you po, sorry po. Thank you. Si JP daw. Ayan na. Dito, Anthony. Ako na, dali na. Dali na, go na. Anthony, pa-picture! Anthony, sandali lang! Anthony, pa-picture! One, two, three. Ako din. One, two, three. Uy, sandali na! Uy, wag niyo pagkagulahan. Ayaw niyo kasi kumalma. Jenny!